mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda ibereken Tuhan man banta tetap sada kesempaten guna si tutup i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta, khususna tahun 2022 enda. Mari kekelengen kami, arah Kata Dibata si menjadi palas perenungen enda sebagai ungkapan rasa syukur man Tuhan, i bas Ia mbereken kesempaten ras ngarak-ngarak kegeluhenta, iatankenNa kita banci ngikuti perpulungen jabu-jabu penutupen i bas tahun 2022 enda. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ajari kal kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Sebab igejap kami labo lit enda kengasupen kami dingen pemahamen si cukup terbatas bas kami. Tapi i bas penampatNdu man kami, erbelas me enda kami erpalasken kebenaren KataNdu, ajari kami, gelah banci kata enda mpersingeti kami, mengubah perilaku kegeluhen kami semakin baik i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta si terakhir enda, erpalasken Kitab Pengerana pasal 9, ayat 4 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina. Tapi kidekah manusia nggeluh, kidekah e lit denga si man arapenken. La kin ulin biang nggeluh asangken singa mate-mate? Sebab kalak si nggeluh denga meteh maka kematen nimai ia. Tapi kalak si enggo mate kai pe lanai itehna. Kalak mate lanai dat upah, ia enggo ilupaken tuhu-tuhu. Kekelengenna pernembeh atena, pusuhna si mecimberu, kerina mate radu ras ia. Ndigan pe lanai ia ikut i bas kerina kejadin doni enda. E maka manken dingen meriahlah atendu, inemlah anggurndu alu senang ukurndu, si e kerina labo dalih iakap Dibata. Cirem dingen sianglah ayondu katawari pe. Pesenangkenlah dirindu ras ndehara kekelengenndu, kidekah kegeluhen si sia-sia i doni enda, si ibereken Dibata man bandu. Pesenanglah dirindu tep-tep wari amin pe la lit gunana, sebab e kap ngenca upahndu latih. Dahikenlah dahinndu asa gegehndu, sebab denggo lanai bo lit dahin ntah pe perukuren. I bas doni kematen lanai bo lit pemeteh ntah kepentaren, janah ku jah me perlawesndu. Cibarendam kata Dibata si jadi palas pengogen, bage pe renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Tentuna i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, tema si ibereken man banta, cirem dingen sianglah ayondu, katawari pe. Salam kekelengen man bandu kerina. I bas kita memasuki perpulungen jabu-jabu terakhir enda, tahun 2022. Seiring dengan berjalannya waktu, la terasa arih, enggo ka kita seh ku bas penghujung. Si tutup ka me enda kegiatan perpulungen jabu-jabuta, e maka bengket ka me enda kita ku bas Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2022 enda. Saja ngenca si menyemangati kita, perlu enda kita tetap diingatkan. Sada hal lebe perlu si renungken i bas geluhta. Kinata kegeluhen i doni enda, sada hal si la terelakken kita emkapen lit kegeluhen, ntah pe situasi kegeluhen, bagi ukur ntah la bagi ukur. Ini sada kenyataan si harus sialaken. Kegeluhen si la bagi ukur e lit nge lalap i bas geluh enda. Di balik e pe lit kang kegeluhen si bagi ukurta. Tapi kekelengen kami, kai si terjadi i bas kegeluhenta kerina, satu detik ke depan kita tidak tahu apa yang akan terjadi. E maka megati erkiteken la sieteh kai si terjadi, megati kita terbawa arus dengan ketakutan dan kekhawatiren si ngerimrim kegeluhenta. Seh makana kita enda megati mesera kal siakap cirem. Serbut ayota, gulut ukurta, Amin pe la lit si man ukuren, tapi lanai lit idah sukacita i bas kita kerina. Kai penyebabna? Karena kita terlalu takut menjalani kehidupan yang kita alami. Tapi terdauhen kekelengen kami i bas wari si sendah enda. Kita ibabai arah bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Uga makana i bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda, terkadang tumpat ukurta, gulut ukurta, kerina enda mempengaruhi dampak keriahen ukurta nggeluh. Tapi amin bage gia, secara umum enggo ikataken kami, tapi kita tetap diingatkan oleh kebaikan Tuhan. Mari masuk kita ku bas bahan PJJ-nta enda. Sada hal lebe si idah i jenda, secara umum kekelengen kami, pengerana ngidah kegeluhen manusia, tuhu-tuhu i jenda Dibata ngaturkenca, e lebe inti yang utama. Kegeluhen manusia i doni enda, adi sidat enda kuncina bahwa apapun yang kita alami, kerina enda di bawah kendali Tuhan ras Dibata si ngaturkenca. Inti enda me ikembangken pengerana gelah si ngoge kita pengerana enda, datna sada pemahamen gelah ula latihsa kelakapna ngukuri doni enda ras kecibal kegeluhenna i bas doni enda. E maka selanjutna si idah iberitaken erpalasken pengerana enda, lit sada keuntungen geluh i bas doni enda, emkapen ermeriah ukur madin asangken erndele ate. Kai maka enda iarahken i bas kitab Pengerana enda? Kunci yang utama tadi, hidup kita sudah diatur Tuhan. Kegeluhenta enggo ikontrol Tuhan. Bukan berarti kita hidup tidak melakukan apa-apa, tapi i bas kita berusaha, i bas kita erdahin, dahikenlah asa ngasupta. Tapi di luar itu, kita sudah diatur ras pe ikontrol Dibata kegeluhenta. E makana, i bas ndalani kegeluhen si erbage-bage si man alanken e, jangan terampas sukacita kita. Madin nggeluh ermeriah ukur, asangken erndele ate. Enda arahan berikutna. E maka masuk kita ku bas Pengerana 9 ayat 4 seh ku bas ayat 10, si menjadi perikop ntah pe palas perenungen i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Adi sinen poin pertama, pasal 9 ayat 4 seh 6, i jenda nuriken man banta emkapen, adi kita nggeluh i bas doni enda, harus tetap memiliki pengharapan. E, ia ikataken. Engkai maka enda penting? Erkite-kiteken adi lanai lit pengarapenta nggeluh bas doni enda, bahaya kita kekelengen kami. Gulut ukurta la lit pengharapenta itu akan mendatangkan satu hal yang membawa ketidakbaikan i bas geluhta. Melala perbebenta, sakit pe kita, la bagi ukurta nggeluh bas doni enda, asal lit denga pengarapenta man Dibata, itu pintu ataupun jalan menerima satu hal yang baik akan kita terima i bas geluhta kerina. Ula bene pengarapen, harus tetap lit pengarapen nina pengerana enda. Bage ka pe ituriken, adi kita nggeluh denga i bas doni enda, kita berbicara soal sebuah kesempaten, sada kesempaten. Kita nggeluh i bas doni enda emkapen kegeluhen si ibereken Tuhan kesempaten. Kesempaten e me si pakeken guna mempersiapken dirita ngalaken doni kematen. E ia, hidup di dunia ini keuntungan yang bisa kita pakai banci benahi diri untuk menuju ke dalam dunia kematian. Kai si man pesikapenken tentu ketika kita hidup e kari poin berikutna lit enda siorati. Tapi persiapkanlah hidup kita di dunia ini bahwa kita akan menuju ku bas doni kematen e. E maka berikutna ikataken i jenda, adi kita nggeluh, arti kegeluhen e ergunalah ban. Ula kita nggeluh i bas doni enda, arti dari kehidupan yang kita miliki tidak berarti. Maksudna i jenda ituriken man banta, selagi kita masih hidup, pergunakenlah wari-warita, caranta rukur e, i bas erdahin, i bas ngalaken situasi kai pe kegeluhen enda. berarti dingen mehulilah kita encibalken dirita. Ula kita nggeluh bas doni enda kegeluhen si la berarti ras la memereken makna si mehuli. Buen kita nggeluh bas doni enda tempa-tempa kegeluhenta enda la kita nggeluh si erga-ergan, la kita ngergaken kehidupan yang diberikan oleh Tuhan. Ula bage nina pengerana, ula kita lebih menghargai kegeluhen kenca enggo nadingken doni enda. Kenca enggo kita nadingken doni enda, i je maka sieteh ncidahken kekelengen, mbereken kesaksin tentang kegeluhenna nai, tapi jelmana lanai je. Jadi ergan jelma e kenca ia enggo mate asangken nggeluh. Jadi i jena pengerana mbabai kita, selagi kita hidup mari, berartilah hidup kita dan bermakna. Bage ka pe tole ikataken i jenda, kegeluhen kalak si enggo mate berakhir i bas doni enda. Artina, gelah namin kegeluhenta i bas doni enda manfaatken bagi kata kami ndai. Sebab adi enggo sitadingken pagi doni enda, lanai bo lit artina kai pe si ilakoken. Kita tidak berurusan lagi dengan dunia enda. Kegeluhen kalak si enggo nadingken doni enda. Kendelen, pinakit, harta doni lanai sikerajangenna e. Kalak si enggo nadingken doni enda, kerina yang berbau dunia e enggo tadingkenna. Sebab kegeluhen si tuhu-tuhu labo bas doni enda si man cakapenkenna nari, tapi kegeluhen si tuhu-tuhu ras Dibata. Jadi kerina masalah doni lanai enda ibaba kalak si enggo nadingken doni enda. E maka siidah bagin si peduaken, ayat 7 seh ku bas ayat 10. I bas bagin si peduaken enda, si pertama ka ibereken sada pengajaren arah kitab Pengerana enda, e maka, manfaatkenlah geluh i doni enda alu payo ras mehuli. Enda kita ibabai i je. Uga kin kegeluhen si payo dingen mehuli? Ibabai kita kerina arah perbahanen si ilakoken kita, harus kepeken apapun yang kita lakukan, saatnya lit pagi si pertanggungjawabken man Dibata. Jadi gelah enda terkontrol i bas perbahanenta. Ula kari katakenna pesenangken dirindu, kai atendu lakoken, lakoken. Si la payo e pe tetap nge ipertanggungjawabken man Tuhan. Si pesenangken pe dirita bas doni enda, adi la payo nina Tuhan, tetap kita melakukan pertanggungjawaban kepada Tuhan. E maka berikutna, cirem dingen sianglah ayondu erkiteken kalak pentar meteh kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. Endam inti daripada bahan PJJ-nta enda. I bas kita meteh kai si isura-suraken Dibata man banta, i bas kita meteh bahwa hidup kita dikendalikan oleh Tuhan, baik i bas rukur gulut e, i bas situasi sulit e, i bas situasi sakit e, i bas melala perbebenta e, la bene keriahen ukurta, terciremken kita denga arah ayonta, arah kecibal kegeluhenta. Banci denga dat kita keriahen ukur engkai, erkite-kiteken kita paham sura-sura Dibata i bas kegeluhenta enda, cara Tuhan menyertai hidup kita, kita paham. Si erbanca gulut ukurta emkapen kita berpatokan kepada pikirenta ras pengajaren doni. Tapi adina patokenta nggeluh meteh sura-sura Dibata kai si terjadi i bas dirita, bahkan kegeluhenta, la kap banci bene keriahen ukurta nggeluh bas doni enda. Bage ka pe kalak pentar e, makana banci denga cirem dingen siang ayona katawari pe erkiteken pusuhna si mbages meteh keleng ate Dibata i bas geluhna. Enda me kunci arahen tema i bas PJJ-nta minggu enda. Langa adina siukuri kal cirem dingen sianglah ayondu katawari pe nina e, uga ningen siang ayo dingen cirem, gulut kal si man tangkelen ninta. Tapi kuncina i bas ayat 8 si menjadi perikopta enda ndai, erkiteken kita meteh sura-sura Dibata ras sigejapken i bas pusuh si mbages nari keleng ate Dibata kita. E maka selanjutna i bas bagin si peduaken enda, adi kesenangen doni enda jadi perayakenta, nina Kitab Pengerana, sia-sia kerina e. Endam erbahanca pemahamen enda turah i bas kita, gelah ula leket ukurta nandangi kesenangen doni. Kita dikendalikan oleh kuasa ras kekelengen Tuhan. Ras e maka tupung geluh denga kita bas doni enda, pakailah kesempatan itu untuk menunjukkan harapan dan pengharapen si nggeluh si iendesken man Tuhan. E maka arah perpulungen jabu-jabuta minggu enda, kai si menjadi perenungenta? Si menjadi perenungenta kekelengen kami, Dibata nentuken kegeluhen manusia i bas doni enda. Adi e menjadi pemahamenta, berarti kegeluhenta enda, pakekenlah kegeluhenta i bas doni enda bagi si ngena ate Dibata. Jangan sia-siaken kesempaten, ula bene kesenangen si banci denga si pertanggungjawabken si mehuli man Tuhan. E maka si peduaken, ula kesenangen e si erbahanca ateta mesui. Kesenangen doni banci sinikmati, tapi kontrol apakah itu sesuai dengan kehendak Tuhan atau tidak. Kita boleh mengikuti arus zaman, tapi arus zaman si terkontrol, ula sempat kesenangen doni enda peturah ateta mesui, bage la ngena ate Dibata. E maka kekelengen kami, si tutup me kegiatan perpulungen jabu-jabuta tahun 2022. Hari esok akan menanti keberadaan kita. Hari esok akan menanti uga caranta rukur i bas kita ncibalken kegeluhenta bas doni enda. Uga maka dat kita damai sejahtera dengan sukacita sorgawi si ibereken Tuhan. Pandanglah hidup kita di hadapan Tuhan. Inget rusur uga kita mengkontrol cara rukurta, gelah kita kerina enda ula hilang kendali kegeluhen si payo ras Dibata. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta enda, lit dua si menjadi diskusinta. Sada, kai akapndu si menarik, unik arah pengajaren si lit i bas Kitab Pengerana enda? Si unik kal enda emkapen uga cara rukur si payo guna sipake. Konsep berpikir kita itulah awal dari segala sesuatu dalam perilaku kita. E maka unikna i jenda kita iajari dengan cara pandang yang sangat luas, tapi dipersempit dengan koridor peraturen si ibereken Dibata man banta. E maka si nomor dua, cara rukur si kuga nge ndia si megati erbahan kita lanai ngasup ermeriah ukur, makeken pemere Dibata. Cara rukur menurut ajaran dan patoken doni enda. Adi doni enda si penggurui, bene keriahen ukurta kekelengen kami. Perjuangan, perlombaan, persaingan hidup i bas doni enda erbahanca katawari pe kita berjuang dan bergumul dan bekerja terus. Tapi kegeluhen ras Dibata, senang kal kegeluhenta iban Tuhan. La atena kita latih rukur, la atena latih ngukuri si la man ukuren e, tapi ibabai kita rukur simpel. Hidup berpengharapan bersama Tuhan. Hidup menggantungkan kegeluhen ras Dibata. Mengingat cara Dibata uga Ia ngaturken kita nggeluh i bas doni enda, perlu enda si menjadi gelementa, gelah ula bene keriahen ukurta. Endam kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita nutup perpulungen jabu-jabuta i bas tahun 2022. Tetap semangat kita kerina perpulungen ni Tuhan. Cirem dingen sianglah ayota katawari pe erkiteken persadanta ras Tuhan. Sampai jumpa i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu tahun 2023. Tuhan Yesus memberkati ras si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, ngataken bujur i bas pengajaren si iberekenNdu man kami, gelah kami pe ngasup menikmati kegeluhen si enggo iberekenNdu man kami. La kami menikmati kegeluhen erpalasken beluh kami akap kami mereken kecukupen man kami, tapi kami banci menikmati kehidupan karena Tuhan menyertai ras mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man kami kerina. Endam pertoton pengarapen kami, sempurnaken enda, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.